E ke Akua, kuʻu Akua, ua haʻalele akula au i kuʻu home me ka paʻa mau i ka ʻaha o kou aloha, a hilinaʻi piha nō au i kou mālama ʻana mai a me ka hoʻomalu ʻana mai. Noi haʻahaʻa aku au iā ʻoe, ma kou mana au i hoʻomalu ai i kou poʻe aloha, mai nā mea lalau, me nā mea ʻaiā, a mai nā mea hoʻokaumaha loko ʻino, a me nā mea hana mākonā a pau i ʻauana aʻe a kaʻawale loa iā ʻoe. E hoʻopale mai iaʻu ma o kou lokomaikaʻi a me kou aloha. A laila, e hoʻohiki i ka hoʻina i kuʻu home ma kou mana a me kou ikaika. ʻO ʻoe ʻiʻo nō ka mana loa, ke ola i ka wā pōʻino, ke kūʻokoʻa. Na Baháʻuʻlláh.